Burungnya meninggal sudah guys, masuk jaring. Ini mungkin kemarin petang guys dia masuk, bisa suka selam-selam kan, cari ikan, cari anak-anak udang. Sayang guys, mati dia.
Kalau dia hidup boleh dilepaskan guys, tapi dia sudah meninggal boleh buat guys. Oke guys, hasil jaringnya hanya seekor burung yang sudah lemas guys. Kura-kura sang kura-kura bersantai guys di tepi sungai. Oke guys, bismillah. Oke guys, sepertinya ada sesuatu yang kelihatan di sana guys. Wah guys, ini pertama kali guys saya melihat sebesar ini guys, sarang penyangat guys, besar guys. Sangat besar guys. Lihatlah pokoknya, pokok besar guys. Sarang penyangatnya lebih besar dari pokok guys. Besar guys. Lihatlah pokoknya. Bandingkanlah guys pokoknya dengan sarangnya. Besar sarangnya guys. Sarang penyangat. Oke guys, selesai sudah angkat jaring. Oke guys, ini saya berada di hulu sungai. Saya mencoba kemarin petangnya mengantar jaring ke sini, dan pagi ini saya
lihat atau mengangkat jaring guys. Hasilnya ada 7 ekor guys. Alhamdulillah, satu ikan kelinya. Tadinya juga ada seekor burung yang sudah lemas. Mungkin kemarin petang dia sudah terkena jaring, jadi lemas karena tidak dapat bernapas guys. Karena dia sudah meninggal, saya buang guys. Kalau saja dia masih hidup, saya akan lepaskan burungnya. Ini di ulu sungai guys. Kemarinnya airnya tidak begitu deras. Ini sepertinya banjir. Mungkin sebab itulah ikannya tiada guys, kurang. Oke guys, sampai di sini dulu video buat kali ini. Alhamdulillah, walau sedikit rezeki tetap ada juga. Kita hanya berusaha guys, rezeki Tuhan yang berikan. Alhamdulillah. Oke guys, assalamualaikum, bye bye guys.